So kho friends, taisa norok bai malai phika tini sanja jorani tournament o. Hinkhe tini hinkhe tournament 3, day 3 ni tournament do. Tini hinkhe day 3 ni tournament. Hinkhe tini o hwnkha khe sabai sabo thwnglainai norok banner o ya thumbnail o nugwi mankha na sabai sabo tini play wngnai. Hinkhe tini ni thwngnai rok wngkha first round o thwngnai rok hwnkha khe, sabo bathak sanai do. First round o thwngnai rok, bathak ri nai sawano. First round thwngnai rok sab sabo kheno. First round o thwngnai rok Jones Army khwna, Jones Army, Jones Army ready se wngjak. Au, au, ready wng tongbai do, ready wng tongbai di, ready wng tonglai di, ready wng tonglai di. Live bo start khaikha, hwnkhe video rok quality bahai wng tong, norok kisa sadi. Video quality kaham da nuk tong, kisa salai di. Video quality bahai wng tong, kisa sa sadi do. Video quality bahai wng tong, kisa salai di. Bathakadi, sound rok kisa samti khaina bagwi belai sound kao hwno. Sound no kisa kom ri manai sinai. Sound no kom ri mana bai sinai. Hwnkhe norok tai dress bo naina mung jago na, dress download khaima naganai agi khela chengya sini swkang. Dress download khaima naganai khela chengya sini swkang. Tamni hwnkhe norok dress rok naina mung jak bai khe ba jotono hai da. Abagwi dress rok. Hinkhe je first round o thwngnai rok kisa ready tongdi do. Tamni hwnkhe time to time wngwi maya phano 1-2 minute to late wngwi phano mano hai da. Tobo time to time thwnglainani maintain khaima khailainai. Abagwi time to time wnglainai do. Je first round thwngnai rok, borok ready tongdi. Nong comment rok ma pori laiganai, Jones Army, Jones Army, dara chwng bo tournament thwng da man no, nakar di mwnai tournament no join khaijak hwnkhe ma thwngnai, join khaijak hwnkhe ma thwnglakha, tamni hwnkhe tournament register khaijaknai date lai thangkha, tabuk tournament choli tongo to do, register narakliya abagwi tournament narakliya to borok. Nong comment pori laino. Jotono no advance sari kaham do, jotono no. Hwnkhe tabuk to koisa tamkha, 4ta sodo siko, 4ta sodo. Hwnkhe twrwk twrwk thwnglainai. Comment khlai di, sab paino kaham khe mwthwng rwdi, au, au, kaham khe mwthwng rwdi. Tini sabo sabo, first round no. Naila twi nairi. First round no sabai sabo kisa. Hinkhe tini o tournament first round o thwngnai wngkha Chapri gang bai Larima team. First round o thwngnai wngkha Chapri team bai Larima team. Hinkhe second round o thwngnai wngkha Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Hinkhe third round o thwngnai wngkha Katakoti, Katakoti team bai Phang team. Do, hinkhe khwna thwngnai rokni bagwi abo list khaijak. Tobo abo sarigo saklainai do. Sarigo saklainai, tamni hwnkhe baksa thwngnai serkhe. Abagwi se. Hinkhe norok khwna khwna first prize bwswk. First prize bwswk, amtwi post khai rwjak channel ni post o naidi first prize bwswk. Please chwngno last phano rwdi dara please nakar di mwnai, narak maliya tamni khe team milirwi manglakha abagwi norok next o tournament dukha khe aphuru join khlai si ta do. Tini la sabo paino, sabo paino saimaya. First round o thwngnai Larima team bai Chapri gang. Second round o thwngnai Dorimon team bai Tiprasa 01. Third round o thwngnai wngkha, third round o thwngnai wngkha Katakoti team bai Phang team hwnwi rwjak. Hinkhe borokni team hinkhe chwng iko khela chengya sini swkang norok dress naina muchungo hwnwi dress amtwi khai tongo, mane download khai tongo ta do, dress download khai tongo. Hinkhe nokni comment, sabo paino sagri, sabo o khela no paino, abo kisa salai gadi sab khela no paino. Mili o dara chwng bo register khainai khai mankha, khai mankhe da hinsikha. Akon dara last go mwthwng sinai. Atiya mwnai last o phano mwthwngjak glakha, o tournament match pai new tournament phuru no register khaisi do. Khwnani hinkhe buphuru list rinai, khwnani de iko group o datino rwjaknai, group o no list rinai. Larima team painai dara, Larima team de Chapri team painai. Chapri team, Chapri team bai Larima team bongni first round, second o tongo Dorimon team bai Tiprasa 01, third round o tongo Katakoti team bai Phang team. Taisa tournament khe mwthwngnai, taisa new tournament launch khaikhe norok aphuru register khaimanai se do. Apple bai, tamsika Apple bai koita team narwknaisa nwng aswk, narwkya, narwkya, chapri painai, chapri team de, chapri team da painai saimaya. Ang khe Smooth Fan ni team se, o Smooth Fan de, Smooth Fan ni team de, o. Nongni team rok jotoni ma thwngna kho, ma thwngnai do, jotoni ma thwngnai nong team rok, kisa naisingdi, tamni khe team kwbang bagwi jotoni ma thwngnai, iko norok bo gana sokpaikha, tobo kharok ta bailai do. Bo exam rok choli tongma bagwi, team kisa o bono rwma jaga bo ma thwngya wng thango, change wng thango, exam choli tongma bagwi do, exam choli tongma bagwi, ihi. Exam rok choli tongma bagwi team change wng thango, je team no rwo, a team thwngwi maya wng thango, exam bwskango exam rokni board exam choli tong bwla norok bo baksa saimana, dara friend request da kisa send khai ton mano, send de, send khai rwdi, kunu kok kwrwi send khai rwdi, dara Tiprasa 01 first painai, first painai na, do kok kwrwi Tiprasa 01, do paino Dorimon team da paino, borok Dorimon team bai Tiprasa 01 team, sabo paino paiya saimaya. 100 person tipo kok kwrwi sa paino paiya, abo saimaliya. Norok dress rok naina muchungo hwnwi ang dress naijaknai download khai tongo do, download khai tongo. Nokni comment rok pori tonglaio ta khela chengya sini swkang. Hinkhe je team rok tini thwngnai borok kisa ready tongdi, time to time maintain khailai do, team ready tongdi. Nong comment porigwna, Tiprasa paiya Smooth Fan se painai, Tiprasa paiya haida Smooth Fan da painai. Kok kwrwi, Smooth Fan phano paimano, Tiprasa phano paimano, je kwrwng bono painai do, nwng tei tamo nwng thwinai bwle, thwinai bwle. Corona team in the best, Corona team de, Corona team in best no, Tiprasa ni, Tiprasa si painai, kok kwrwi je kwrwng bono painai dada nwng, tamo phone o live stream khai, Realme phone. Nigam squad mar tongo dara, ao Nigam squad mar tongo. Hut, tamo omo, tamo hut, tamo obo, buchiliya, kisa gali guli rok ta laidi. Tamo game, Free Fire game, kebo paiya, nwng se painai dara. Ang, ani, ang thwngya bwle mwnai, ang thwngya. Ang to thwngya bai khe painai sa. Ang thwngkhe se painani. Tabuk time, tai 10 minute, 10 minute tong siro. 10 minute tong siro do, 10 minute tong siro. Tai 10 minute tong siro, chengnani. Tai 10 minute tong siro chengnani do, tai 10 minute tong siro chengnani. Hingkhe chwng dati dati no tournament chengri rwnai time to time. Tai 10 minute, tai 10 minute tong siro. Tai 10 minute tongkho do. Hingkhe nongno group bo, je group bo rohorjaknai abo mane norok oino team rok ta hapaidi do. Puila round o, je group, je leader rokno rohoro, group bo rohoro, oino team rok ta hapaidi. Nong joto team no mwthwngnai tobo nongni round norok saimana he da, abagwi oino team rok ta hapaidi ta do. Dara nini team khe tournament da thwng, ihi ani team thwngya mwnai. Dada nwng game o bwswk money spend khaikhe, bwswk money spend khaikhe, money spend onek khaikha. Rang bwswk rinai sa, rang bwswk rinai riya, channel ni post o thangwi naidi, nuknai bwswk rinai riya, post o rijak winner prize, runner prize, third prize hinwi. Hingkhe chwng tamo khalainai. Thangwi naidi do, thangwi naidi. Ang room swnam sanai do. Bini dress nukya lasa, dress download khai tongo ang, dress nukya hingle. Dress download khai tongo, dress nukya do, dress download wng baiya kho. Dress nukya kho. Baksa nuknai, baksa nukya. Hingkhe live stream, khorang rok kaham khe phai tong, screen rok kaham khe nuk tong. Je nainai rok kisa salai giri. Khorang, screen bahai wng tong, kaham khe da phai tong. Nong comment o pori tongo ang. 15, 15, tamo 17, 10. 33 send request brother. Ba barga do ang kisa amtwi rok khai tongo bagwi rohor manglak mwnai nakardi. Dress, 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 norok dress naina hwno, abogwi khai tongo do. Tamni sika, hello, request send dara, request de ani friend list pungjak do, friend list pungjak, friend list nai nokno phunuk rwano, friend list pungjak, ang rohor si maliya. Sound quality thik tongo, hambai mwnai sama bagwi, hambai, hambai. Hwnkhe kwtal kwtal event phai tongo tabuk. Kwtal kwtal event phai tongo. Tobo narak ya ta. Tabuk game pura agi rong hai aswk wngliya. Thwng tokliya da hwnai tam hwnai kun kok tam sanai. Thwng tokliya no hwnai ta aswk wngliya khe ba. Ta o bwrwi is kwmaya khula se. Bono kwma khal khana rani. Je team no sajak tongo, a team kisa ready tongdi do. Team ready tongdi, hai phano UID kisa check khai da mano. UID de 15 15 17 10 33 na. Bahar di check khai na ta wana di. Ai, o check khai si mangla khala sa. O check khai mano do, bahar do. Bahir khai no, o. Ore le de, oro baya, bahar, bahar. ID check khaina rok ringya thanga. Bwswk 15 15, 15 15 bwswk no. 15 15 bihangkha, 15 15 17 10. 17 10 33, okay. UID check. Check khai ko. Bini ID 66 level dress rok nukliya, tobo ang dress download khaijak bwla, abagwi dress nukliya. Hingke iko, nokni bagwi room swnamjak, room o iko tabuk iko naidi, ID bo nuk tongkha, tobo leader rokno password sogwi nai do, leader rok thani, leader rok thani password sogwi nai. Abo, abo, abo. Leader rok thani password sogwi nai do, ID ko to rwkha. Tobo password rok sogwi nai, leader rok, je leader bini thani no password sogwi nai. Password rok nai borok bai nai. Nwng suru game panel rok naidi. Sabo tamo botwi. Hari, habri. Pagal M10, Pagal M10 saboni team, naigidi team, naigidi, sabo Pagal M10, sabo hapaikha. Pagal M10 phaikha, puila team sabo sabo singno. Larima team bai Chapri gang, Chapri gang singkhana. Mora nwng tamo o morai ni bwrwi songwi bujak ma da muitu tongkho, sabno sai tongkho bo. Dara nini height bwswk sa ani de height sawana next tournament bo phuru wngnai, o tournament pai next tournament wngnai do. Chapri gang naila. Pagal M10 tong. O, i tong. Chapri gang. Chapri gang phaigra kha. Chapri gang phaigra kha do. Chapri gang phaigra kha. Chapri gang phaigra kha. Tabuk Larima team, Larima team sokpaiya kho Chapri gang ni wngwi M10 nailaigena o Pagal M10 ni UID. Bo Adam sra se Adam 61 level. Adam. Kebo tam Tiprasa data nai. Bini khe 69 level. Hingke tei masa tamo bung omo kunu bung maliya obo. Tamo ST, ST tas. Bini khe 56 level. Ba. Mar mar no bung level. Hingke tamsike dara chini team naising mang ses khwna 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 wngnai do. Dara next tournament i. Tabuk samni team sokpaikha, Chapri gang sokpaikha do, Chapri gang sokpaikha. Tabuk Larima team sokpaina tongkho. Chapri gang team phaiya kho. Phaiya kho, team phaiya kho. Chapri gang sokpaikha, tamo sikha. Rang kom ni sari. Tamo. Ah jaga o ko. Silai paimani hwnwi borok. Dara ang bo Tiprasa 01 no support khaio. I love Tiprasa 01 ha. Chapri gang ni kubui bwkha kwrwi bwla ha. Kubui bwkha omo bon add khaikha na ta. Kubui bwkha gilo kwrwi Chapri gang ni wngwi phaikha, bobo Chapri gang no wngna, bong team o phaio. Custom srama nailaigina do. Custom srama nailaigina. Rang rwjak mwlasa coin 9950. Hinkhe skill on tai jotono thik no. Borok bare liya ta. Omo khaijak khe bo bare din sari. Yang ni round ni point bare rijak bo. Om bare na hwn sile. Smoke rok jotono thik no, thik tong na, thik no jotono, grenade rok jotono off khai phikha, kok kwrwi. Larima team ni khe ko. Larima team, tabuk Larima team, room thik da. Room de, room rang coin bari rigari coin, coin bari rigari coin, ego jaga o thangwi. Coin oron bari, omono full round one, round two joto full khai rwbai gari coin. Dara ta mui bai mai chakha, ang mai chaya kho, mai chaya kho. Obono bari rwgari, obono o round ikoro, o round ono jotono no full, full khai rwbai gari. O round 5, 7 bwswk 12 jora tong, 13 jora jotono full khai bai gari kisa. Obono. Omono thik khaidi do, omono sini khaikhe wngkha. Let's go, let's go. Larima team, Larima team no information khaigari. Dara ta mui bai mai chakha, mai chaya kho, let's go. Larima team khai kwbang kheno. Let's go. Finally, do 1 minute baki. 1 minute baki do. Dara ekbar match paikha o room o no continue khaidi, password change khai ako, ako, ako. Nasing se, thasingo se nono mai tamo chama nugui da. Thasingo da. Thasingo mai chaya le, mai chaya kho ang. O, Larima team sokpaikha. Johnson, Larima team o Johnson tongo, bini level 65. Pa, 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 intro, intro, intro. Johnson, 65 level. Tai TR01, TR01, 70 level. AB name salia, hwnkhe tai Love Boy. Bini level 61. Bolong ni khlai no kho. Larima team ni wngwi thik na? Bolong ni masa khlai kho. Phaina. Larima team ni wngwi tin jona sokpaikha. Tei masa tongkho. Bolong ni wngwi se. Room check ma khaio do, room check ma khaio. Room check nainio tamni khe room bejo ang phano thama bwla. By mistake silai rok rwjak thangkha khe, by mistake silai rok rwjak thangkha khe nor tana ta do. By mistake rwjak thangkha khe. Tamsi khe dara chwngno bo ekbar mwthwng de custom tabuk tournament paikhe, tournament paikhe de do nailaigena do. Tournament paikhe khe mwthwng time mankhe mwthwngnai tamni khe tournament paikhe no next tournament sabo thwngnai thwngya abo sokpai nang bwla. Finally, Chapri gang ni wngwi sokpai baikha, tei Larima team bo sokpaikha. Larima team ni wngwi Bolong Tiprasa, Tripura si, 71. Ba, marno, marno. 71 level. Hwnkhe start khlaisinai do, start rwna khasukha. Cholo, cholo, start, start. Nuklainai chwng tabuk round, Larima team bai Chapri gang. Larima team bai Chapri gang do. Start, start riya khuda, tamo riya khuda. O, start wngkha do, start wnglaikha. Hwnkhe tabuk naini giri sound thik da. First round sabo paino paya, saimalailiya, Larima team bai Chapri gang. Chapri gang two, team two o. Game ni khorang rok thik da? Game ni khorang belai de bang na tamo? Kok kwrwi thik no wngna norok khe da thik wngna? Hinkhe tabuk tournament cheng thangkha do, yango tongo, Chapri Gang, Chapri Gang ni wngwi bumung saya do, bumung saya direct Chapri Gang hinwi sanai. Larima team, Larima team agukjak tabuk jora twi sab thwikha, sab thwikha, se Chapri Gang ni wngwi masa kubui bwkha hinwi thwi thangkha, Chapri Gang ni wngwi thwi thangkha kubui bwkha. Ses, ses, ses. Chapri Gang ses. Pai bwtharjakha sa. Pai bwtharjakha. Larima team, Larima team, tei masa tongwi siro Chapri Gang ni wngwi mang tongwi siro damage. Chapri Gang ni wngwi mang tongwi siro damage. Ses, ses, ses. Larima team ni wngwi masa thwi thangkha do, masa thwi thangkha. Masa thwi thangkha. Larima team masa thwi thangkha do. Hinkhe, 1v3 wngnai tabuk, 1v3 wngnai, Chapri Gang, masa tong siro Tiprasa dada hinwi. Ses, rwjakha. Naijak tu. Sab paino, sab paino sadi do, sab paino. Larima team paino jara, o Larima team no paino saimaya ko. 1v3 wng tongo tabuk jora twi. Pa, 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 sabjan paino saima lailiya. Sabjan paino. Yes, Bolong Tiprasa bai risijakha Larima team. Hinkhe round first Larima team twlang kha do. Round first, Larima team twlang thangkha. Bongni team paikha ta round first o Bolong Tiprasa hwnwi bono 3 kill, tei masa 1 kill. Sabjan paino paiya saima lailiya, Chapri Gang rok masano kill khaikho. Ba, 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 Tiprasa 01, full support, full support. Next round wngnai jo bong team. Next round tongkha. Kwrwi. Ses, ses. Larima team, Larima team. Bo team paino saima lailiya. Bo team paino saimaya, bo team paino. Chapri Gang, Chapri Gang. Chapri Gang. Au, net tang maya, saisi maliya. Tamni hai bo, o, thangkho da puto. Thangkha, kok kwrwi. Larima team, Larima team, tei mangni tongkho, masa no hulo do, mangni tongkho, 2v2, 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 2v2. Larima team bai Chapri team, 2v2. 2v2, 2v2, sabjan paino paiya saima lailiya. 2v2, 2v2, 2v2. 2v2, 2v2. Ma, ses, Chapri team ni, Pagal M10. Larima team, Larima team. One side, one side. Tei masa, tei masa, tei masa ukologo thangjak. Oh, dui round. First bai two round twlang thangkha, emote phunuk tongkha. Larima team ni wngwi TR 01. Emote phunuk tongkha, yang le 0 kill se do, emote phunuk tongkha. Nang pai paligina, khorang tamo khoroksa ni mung ID share khainai hinwi khai tong kho bro. Scam de, scam sabo khai tong kisa send khaidi do, WhatsApp send khaidi. Ano masa tamo join khaidi. Nini para borok sa para yang. Larima team, Larima team. Larima team dui round. Chapri Gang 0. Chapri Gang 0, 0, 0. Sab no kha. Sab no kha. Yes, yes. khe Turun Tiprasa Chapri gang, Chapri team bai rijak kha. Johnson rijak kha, Larima team ni wngwi. Tei masa song siru. Tei masa song siru. Bo Larima team. Chapri team bo masa, Larima team ses. Chapri team round 1 twlang thangkha, ek round. Tabuk 2 bai 1 wnglaijak borok. 300 rok. PUBG se net mali tam khanai, PUBG rok ta. Pai masa chwng tabo team hamya ta. 5G se hai. Yo ayang kaham kheno iko tong bwla se nai mano. Chapri team ni tam pin khe hamya wng ba. Pin khe hamya wng do nai khe man tong iko nai la nong bwskango nai tongo. Live kaham khe khwnai tong kisa sadi do live rok bahai wng tong. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Tamo siya game, game sound kisa kom khai di. Game sound tei bwswk kom khai sinai. Kom bole pura setting o kom se. Chapri gang, Chapri gang tei mangni tongwi phiro masa nok wngjak. Jakha, jakha, jakha. Nok khale, nok khale. Yes. Dui round, 2 bai 2 wnglaijak. Drop, drop. Chapri team bai Lairma team drop. Kaham khe se tamo borok riya man se tamo sika. Buino like khai rwdi. Aram nangya aswk khe. Mane, mane. Par laikhe. Chapri team wngwi thang tongo bo tabuk, hwnkhe ne yango hwnkhe Lairma team gana gana bola se rush khalaiya. Sago lai tong, sago koklai tong nai gina. Sago koklai tong. Rwjakha, masa rwjakha. Chapri team ni masa rwjakha, mangni rwjakha. Mangni nok, mangni nok, mangni nok. Bo si kokjak kha, khulswi. M40 bai, masa nok hai siuga, masa nok hai siga. Masa nok hai siuga. Masa nok hai siuga. Ukuluk twi phaiuga. Yes. Masa rwjak kha do, masa rwjak kha nok wngkha. Chapri gang ni wngwi masa nok wngjak, tei mangni tongkha 1v3, 1v3. Yes. O round o bo Chapri team twlang thangkha, 3 bai 2 wngjak tabuk jora tei Lairma team 2, Chapri team 3 round. Hwnkhe tabuk Lairma team rok o round o paikha khe borok drop wngnai 3 bai 3, paiya hwnkha khe borok 4-2 wngnai. Tabuk thwngna si rwngya na, sound kom wngkha belai, network problem belai. Chapri team. Tamo sini bo. Medica o, medica o thango, tamo, tamo khlai o. Medica o thango, medica o thango. Bo medica bom thango. Medica o thango. Medica thango. Rwjak kha Lairma team bai tabuk. Tei masa song si. Khe 3 bai 3. 3 bai 3, emote phunuk tongkha. 3 bai 3 do. 3 bai 3, tabuk jora twi. 3 bai 3. 3 bai 3. Lairma team 3. Chapri team bo 3. Tabuk next round sabo paino paya. Saimaliya tabuk next round sabjon twlangno twlangya. Chapri team no nailai gina do. Lairma team, Lairma team rok borok agwi tongo. Lairma team agwi tongo. Lairma team, Lairma team. Ukultwi, ukultwi, ukultwi. Johnson, ang AWM kaisa twijak, M40 kaisa twijak. AWM M40 twijak. Chapri team, chapri team, yang masa ukultwi. Yang o ukultwi kok tongo. Dakar, dakar, dakar. Dakar, case khaina kha, case khaina kha. Case, case, case. Case, case, case. Aha, case thangsa noi se. Case thangsa noi se. Revive di tongma, revive di tongma. Case bindol kisa revive maliya. Group phari jakha, group phari jakha. Chapri team bai. Chapri team bai revive di tongma, chapri team. Revive di tongma, phaikha, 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 phaikha. Nok, mangni nok, mangni nok, chapri team ni tei masa tong sio. Tei masa tong sio, 1v2, 1v2, masa nok wngkha, 1v2, 1v2 wngkha tabuk dol tei. Masa nok khaisika, tei masa 1v1, 1v1, ready jai tongo. 1v1 do. Tabuk dol tei 1v1 wnglaijak borok. Chapri team ni wngwi masa, Larima team masa. Bo sat kill bai soi kill khaijak. Sat bai soi kill khaijak. Ukultwi dakle. Headshot. O round no twlangkha Chapri team. Ba, heady rwkha. Heady rwkha. Kun khaina kwrwi. Tabuk Larima team rok o round no paiya hinkhe borok 5-3 wngnai. Round paikha khe drop wngnai. Drop paino nailaikha. Sabjani paino round no tabuk. Larima team no nailainai jo. Larima team no nailainai. Dara ni Samsung bai live stream khe Realme, Realme, Realme. Johnson, headshot, headshot, headshot. Headshot ya. Headshot di. Aha, dini kai thangkha. Headshot di miya kho. Noksa kajak, Larima team ni wngwi, TR01. Head, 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 thiliya, thiliya. Head, thiliya. Head, bukan thiliya. Damage wngjak, damage wngsuka. Masa nok wngkha, masa nok wngkha. Sob nok wngkha. Oh, revive di tongkha do, revive di tongkha. Oh, bwtharo, teammate ja. Yes. Yes, yes. Kubui bwsani kill, third kill wngjak. Chapri gang ni. Bwkhwi saka jak, bwkhwi saka jak. Yes. Yes. Teisa tongkho. Oh, nok wngkha. Ya. Oh, 3v2, 3v2, headshot, headshot, headshot. Yes. Yes, tei masa tong sio. Tei masa, tei masa. Tei masa. Jono thwisinai. Jono thwiya. Tabuk jora tei 4v4. 4v4 wngkha se do borok. 4v4. Tabuk 4v4 wnglaijak borok. Larima team bo four, Chapri gang bo four. Sabjani paino. Sabjani paino, sabjani laliya, tabuk jora tei. Larima team bo four, Chapri team bo four. Tei 7-7, 4-3. Chapri gang o 7-7, 4-2. Larima team ni wngwi kubui bwkha sat kill khaijak. Larima team, Larima team, Chapri team. Network glitch, network glitch. Ar khe jakha bo. Bwsa kajak, bwsa kajak. Bwrwi dong tongo, bwrwi, bwrwi hamya khe. Yes. Nok, nok, tei masa oro no, tei masa oro no. Tei masa, tei masa yang. 1v4, 1v4. Larima team panch round, Chapri team char round. Tabuk Chapri team rok pai nangnai, paiya khe borok bisi thanai, hinkhe paikha khe drop wngnai Chapri team. Tei larima team hwnkhe tei dui round tongkhe borok boya ma chai sinai. Tei dui round paikhe boya ma chai sinai. Tei dui round. Dara tournament paikhe kaso mwthang di do, please, please. Nakardi, nakardi. Rijak, rijak, rijak. Chakri team ni wngwi. Oh, larima team, larima team. Hwnwi tongjakha. Ses, Chakri team bai bwthai sijak larima team ni wngwi Bolong Tiprasa, o Tripura. Mwnwi, mwnwi tongo do, lori mwnwi thanglaikha borok. Nogo hablaijakmang, nogo hablaijakmang, Chakri team rok. Nogo hablaijakmang, nogo hablaijak, nogo hablaijak, abo nok wngjak. Gulo, gulo, gulo swbaikha, gulo swbaikha, gulo swbaikha, gulo swbaikha, gulo swbailaikha. Tei masa, tei masa, tei masa. Ses, ses, tei masa tong siro. Chakri team tei masa tong siro. Chakri team tei masa tong siro. Tei masa tong siro. Oh, 1v2, 1v2, 1v2 wngnai. Larima team o tei mangnwi. Oh, first time, oh, tei mangnwi. 1v2, 1v2 wngnai. Chakri team ni wngwi masa tongkho. Bo tabuk bini team no pairwkhe mano maya saimaliya. Bini team no pairwkhe mano maya saimaliya. Pas kill khaijak bo. Ya, ukulwi thang tongkha, ukulwi thang tongkha. Ukulwi thang tongkha, ukulwi thang tongkha. 6-4, 6-4 do. Larima team soi round paikha, hingke Chakri team char round. Tabuk Larima team paikha khe borok boya winner wngsinai, hingkha khe Chapri gang borok o round o twlang maya hingkha khe borok pailiya wngsinai, kechen wngsinai. Tabuk Chapri team ni thani o ta borok round o painai pairiya bong thani o. Hingkhe yang Larima team rok bo bong thani o tong siro. Johnson 10 kill khaijak, bong team ni bong kill highest nai naidi Johnson, Larima team ni wngwi. Hingkhe Chapri gang o khe Tiprasa Dada hinwi bo 8 kill khaijak aswkno. Ses, ses. Chapri team ni ses. Ses khasijak kha, Chapri team, Larima team ni wngwi Johnson. Chapri team rok naithok boklai tonglaio. Network issue, issue wngkha. O round no sab paina salai gadi. O round no sab paina sagadi. Chapri team da paina Larima team. O round no sab paina Chapri team bai Larima team. O round no sab paina kisa salai gadi. Rwjakha head pura red, red. Ukuluk phaikha, ukuluk phaikha. Ma, bwtha tuma le bwla se, solma dui thum rwjagwi ses. Mar tongo, ao, mar tongo. Tamo network issue wngkha na aboni. Chapri gang ni wngwi network issue wngkha na bini. Kaisa se maliya bo oro, oro nahadi. O kwrwi pagal wngkhe bini team no bo nok. Tei masa tong siro network issue wng tongjak. Khari tong bo. Tei masa tong siro. Network, network bo thikya. Rwjakha, rwjakha. Ses. O, tiyako, tiyako, tiyako. Network issue wngwi network hamkha bini. Bo masa tong siro, bo masa tong siro. Bono replay tongo tabuk. Kajak ses. Hingke o round o, first round o Larima team winner wngkha. Chapri gang pailiya do. Hingke second round ready tongdi. Second round ready tongdi. Doimon team bai Tiprasa 01. Second round o do. Ba Johnson bo kill, bini kill highest. Hingke nong bwskango tabuk nukgano saboni kill highest, highest ya. Nai naidi, Larima team ni wngwi Johnson 10 kill, Bolong Tripura bo 10 kill, TR 01 bo 7 kill, Love Boy bo 6 kill, hingke Chapri gang ni wngwi Tiprasa Dada 9 kill, Kubui Bwkha 7 kill, hingke ST Taps bo 5 kill, hingke Pagal MTM 2 kill. Hingke oro winner wngkha Larima team do winner. Hingke tabuk next round Dorimon team bai Tiprasa 01. Hai nwng nale borokni team. Tabuk next tamsi nong ko Youngstar team taisa da ma thwngno. Point kok khe saimanai do, point bai saimalainai. Dara taisa phuru khai BGMI bo mwthwngdi. Ang sai da dara lairima win, wal, nini kok nangkha, nini kok nangkha, oi dara, oi dara, sari, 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 sari. Nong koyem pori tongo. Tabuk Dorimon team bai Tiprasa 01 team do. Borok kwnwi bising sa paino salai gari. Dorimon team bai Tiprasa 01 team borok kwnwi bising sa paino salai gari phapat. Dara mai da chakha, ihi, ihi. Tiprasa 012 pa. Borok painai hai da. Tiprasa 01 painai. Atwi da, na tamo. Kun busi maliya tam saka. Kebo phaiya kho do. Oi dara Songita. Hello, hello. Win Tiprasa 01. Tiprasa 01. Finally Dorimon team ni wngwi Dorimon puila sokpaikha. Puila Dorimon team ni wngwi Dorimon sokpaikha do. Dara nini invite khai tamo accept khaya khai. Tiprasa 01 full support. Chini team buphuru kwlainai. Nong team phai tongo. List kongnai do, sarigo list kongnai. Tiprasa ai Dorimon team, Dorimon team ni Dorimon, tamo Khitish Debbarma hinwi, tamo Burang dai sikha. Burang no buljak bwla. Okhorwi bong level o check khaigena do. Dorimon team sokpaikha. Hingke tei bo sokpaikha omo Tiprasa 01 team. Bong team ni level o kisa nai naigena. 53 Dorimon. Start siri paikha. Kok kwrwi, Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Pa borok le dor dor team phai paikha. Dor dor team phai pailaikha borok. Hingke bongni round sab paina kisa salai di do. Dara Jones Army no khwna please, please accept khaidi, au, au khainai. Chwng tabuk nuknai Tiprasa 01 ni wngwi bono Tiprasa 01 bono first hingke The Legend, hingke Wanted, hingke tai masa Alex, hingke tongo Dorimon, tai bini team rok, Dorimon team ni wngwi ko, nongno phunukha. Sab pai paya, tabuk no khe malai sinai. Sab pai paya, nongni, nong bwskango 07 rok pai chen khele kwrwi khe bong team tai ma thwngliya. 07 khe chen kha khe. Ani phone name Realme. Dorimon team nailaigena do, Dorimon team no nailaigena. Sab kwrwng. Sab bisi kill khai nailaigena ta. Tiprasa 01 team ni wngwi bo. Yes, rwjakha. Rwjakha, rwjakha. Kaklaiya borok, team up khe tonglaio, Dorimon team. Tiprasa 01 team rok biyang thangkha. Yang mang swlasa. Tiprasa 0 team rok yang mang se. One tap rok. 01 Tiprasa team. Tiprasa 01 borok. Nok sa kajak masa. Masa sa kajak, masa sa kajak. Masa sa kajak. Rwjakha, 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 rwjakha. Aha. Yes, nok wngkha, borok tini nok wnglaikha. Nok, nok, masa, oh, damage wngmani, rijai tongo do. Tiprasa, Dorimon team ni wngwi kebo thwiya kho, oh, masa thwi thangkha, Dorimon team ni wngwi, 1v3, 2v3, 2v3. 2v3, 2v3, 2v3. O ma, ukologo nukya te na. Ukologo nukya. O round o twlangkha Dorimon team. Dorimon team round one o borok twlangkha, win khaikha. Tabuk next round o sabo paino paya, saimaliya, Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Nailaigena ta, sabo paino, sabo paya. Dorimon team ni 1-0, 1 kill khaijak, Tiprasa 01 ni masa kill khaijak, 1 kill. Sabo win khaina kisa salai di do, sabo win khaina kisa salai di, sabo win wngno. Sabo kwplai wngno, Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Borok kwnwi sa pailaino entry bwswk, 100, entry 100 khe narago do. Haiphano entry tai narajak glak. Entry narakliya tai do. Next rogo wngnai, next rogo. Tongo twi phaigo sari kheno. Tiprasa 01 team, borok ek. Tiprasa 01, Tiprasa 01 painai na. Tiprasa 01 no paina Doraemon team, Doraemon team da paina Tiprasa 01 no jakha, jakha, jakha. Ukologo jakha, ukologo, ukologo. Ukologo jakha. Gulu, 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 sobaijak tongkha. Gulu sobaijak tongkha. Gulu sobaijak tongkha. Ses, ses. Wanted, wanted, bwthakha masa kill. Je, Tipra, Doraemon team mangnwi se siro. Doraemon team ni mangnwi se siro. Doraemon team ni mangnwi se siro. Yes, masa se se ma tong siro. Tei masa, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa tong siro. Doraemon team ni tei masa. Tei kono tei kisa, tei kisa, tei kisa tong siro. Aha, aha. Thada khe, tabuk, Tiprasa 01 team, 1 by 1 drop wnglaijak, 1 round by 1 round. Hingke bongni bisingo kill kwbang khainai hingke iko. Bono kill kwbang khaitong, hingke yang Doraemon team ni wngwi borok mangnwi 2 by 2 wnglaijak. Nobmang kwpal, nobmang, nobmang. Kok kwrwi, borok bisingo tobo sab pai paiya nai rinai do. Sab pai paiya. Support khalai tei norok borokno. Borok hai khe painai jit nang kheno bole. Doraemon team bai, Tiprasa 01 team. Sab paino, sab win wngno, kebo saimaya kho tabuk jora tei. Win wngwi bong point kwbang hwnkhe borok next round o thanai je, amtwi rok je mane je paiya rok phano win wngya phano point kwbang hwnkhe next round o thangnani chance manai, point kom hwnkhe le borok maliya hwnwi bai bisi ta do. 0 7 rok ta chendi, 3 7 rok phano. Ba, ba, ba. Masa thwi thangkha, Doraemon team ni Doraemon thwi thangkha. Doraemon team ni Doraemon thwijak. O, hamna nai tongo, hamna nai tongo do. Guli bising hapkha, guli bising hapkha. Yes, bwthar sika, bwthar sika. Tai sak sak koklai tongo, nanglai tongo. Doraemon team ni wngwi. Bwthar sika. Dara bwswk round rok ma thwng. Nini to sat round, sat, sat. 13 round ta, 13 round. Je win wngnai. Nini bisingo, nini bisingo. Wah. Sab paina paiya sa nini. Ajan paina nok masa khaisika. Doraemon team nok wngjak masa. Doraemon team nok wngjak. Tei mangnwi, tei masa tong siro. Doraemon team masa, tei masa sab tongkho. Doraemon team o tei masa tong siro. Hingke yang, Tiprasa 01. 1 ni 1 wngnai, 1 ni 1. 1 ni 1, 1 ni 1. Masa nok wngjak Doraemon team ni wngwi. Masa nok wngjak. 1 ni 1 wngnai tabuk jora tei. 1 ni 1, revive khaimani, revive khaimaliya, thwi thangkha. Hingke Tiprasa 01 ni team ni wngwi masa tong siro. 1 ni 1, sab paino paiya saimanya, masa chai kill khaijak, tabuk masa dui kill khaijak. Borok ni bising sabo kwplai wngno saimanya, sabo round o twlangno. Doraemon team da round o twlangno na, Tiprasa 01 team. Liya sabo paino. One tap nai tongmwla se, one tap. One tap nai tongo. Ani khorang ya game ni sound ya screen no kaham khe nuk tong, kisa comment khailai di. Oh, damage mar khe chakha. Damage chakha mar khe. Damage chakha. Jakha, jakha, jakha. Tiprasa 01 team, borok o round o twlang thangkha, hingke 2 by 1 wngjak tabuk. 1 by 2 do. Doraemon team 1, Tiprasa 01 team 2. Sabjan kwplai wngno, kebo salai maya. Je kwrwng bono kwplai wngnai do, je kwrwng bono kwplai. Tamsika, Twikarma bai Only Prime dara taisa mar wnglainai borok, thwnglai phuru au mar wnglainai jotono mar wng tongo tabuk jora twi. Tobo saimaya ta he da. Mar khe mar, sabdan mar, mar rw do, mar bai mar rw. Tamsika, Tiprasa 01 team win. Win wngnai na, Tiprasa 01 team win wngno wngya saimaya, tobo abo jora twi borok no round kwbang choli tongo. Doraemon team rwjakha, Doraemon team bai rwjakha, mangnwi nok khaijakha. Mangnwi nok wngkha, mangnwi nok, mangnwi nok, mangnwi nok. Doraemon team, Doraemon team masa, Doraemon team ni masa nok, Tiprasa 01 team tei mangnwi tong siro, oh, maktham tongkho. Maktham tongkho, revise khaisika, maktham tongkho. 3 by 3 wnglaijak, 3 by 3 do. Ang ukuldi phai tongkha le, ukuldi kok tongkha. Doraemon team knock wngjak, keming tong sio. Tei masa Doraemon team, oh, Doraemon team. Ora ono twlang maliya, tabuk jora twi Doraemon team ek round, hingkhe Tiprasa 01 team, borok tin round, 1 by 3. Tam chilaikha, dara nini mobile RAM, ani RAM de 4, 4. Nigam ni squad mar da tong, Nigam ni squad mar da tong. Mar no, mar no, tobo kebo game o hacker ya panel o use ta khalai di do. Panel ya hacker use khai manjak thangkha khe borok remove wng thanai direct. Hera Doraemon, Phang team bai Karakudi team se mar wnglainai, ao mar wnglainai. Borokni team datino tini bising list kongnai sabo thwngnai thwngya khwnao. List kongnai, sarigo list kongnai do, sabo khela thwngnai, sabo thwngya khwnani bagwi sarigo list kongnai. Tawanadi. Doraemon team rok abo laijak, rush khalaijak jotono. Rwjakha, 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 Doraemon team, M10 twijak. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. One, zero. Mangnwi, mangnwi. Tiprasa 01 team, mangnwi knock wngjak, mangnwi knock wngjak, maktham, maktham, maktham. Yes. Doraemon team o round no win khaikha, tabuk swk jora twi bong round dui, hinkhe Tiprasa 01, borok tin round no kho, hinkhe tabuk Doraemon team rok next round borok win khaikha khe 3 by 3 drop wnglainai. Ye nong comment, o tournament paiwi chwng bo join rinai, tournament khaidi teisa, akon, akon, akon. Tam siya, ang bo phainai 8 tarigo mwthwngnai. Tabuk jora twi Tiprasa 01 team borok kwplai wng tongo, tamni khe borokni tin round, borok team kwplai wng tongo tabuk jora twi. Hatan thes naisik bwswk, Edolen bai. Doraemon team bo rush khaya, borok bo hwnjagwi nai tonglaio. Hinkhe 01 team bo borok bo agol. Aha, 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 aha. Network kisa problem wngkha bagwi live off wngkha do. Live naigwi khe, live naigwi, naigwi. Tabuk jora twi Tiprasa 01 team borok chai round, chai bai dui wngjak, hinkhe Doraemon team dui round do, Doraemon team dui round, Doraemon team dui round, hinkhe Tiprasa 01 borok chai round win khaijak. Network kisa se issue wng thangkha tang jani. Tobo. Tabuk jora twi Doraemon team dui round, hinkhe tai tamo Tiprasa 01 team borok chai round twlangjak. Hinkhe o round sa win khaina ligina do, sa win khaina saimaya ko. 3 by 3 wnglaijak. Test, test, test. Tiprasa 01 team ni masa test. Ukulti jakha, ukulti jakha. Ukulti masa rwjakha. O bo thiliya. Doraemon team nai, Doraemon team. Doraemon team revive di tongo bini team no. Revive di siga. Yes. Tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa. Tei masa. Tei masa thwikha. Tei masa tongkha 1v1, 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 1v1. Doraemon team bai 1v1. Gulok khati mano thani. Ni gulok khati. Juno thwi nai. Juno thwi tok. Juno thwi tok kha. Juno thwi tok. Juno thwi thangkha ta. 3 by 4. 3 by 4 do. Tiprasa 01 team tin down, borok char si, borok char si, sorry, Doraemon team tin down. 3 by 4. 01 basket. Yes. 5 bai 3. Tabuk Tiprasa 01 team, borok 5 round twlangkha. Hwnkhe Dorimon team 3 round do, Dorimon team 3 round. Hwnkhe 5 bai 3. Tai 2 round, tai 2 round hwnkhe no Tiprasa 01 team winner wngsinai. Borok tai 2 round tongkho. Tai 2 round ni bagwi. Hwnkhe tabuk Dorimon team kaham khe thwngna nangsinai. Borok win khaina hwnkhe kaham khe ma thwngsinai. Kaham khe thwngwi maya khe borok paiya hwnkhe tai 2 round chen kha kheno Tiprasa 01 team kwplai wngsinai. Win khasinai. Tabuk masa knock wngkha. Tiprasa 01 knock wngkha, thwijakha. Dorimon team ni kebo thwiya kho. Wah, mani knock. Mani knock, o bini teammate sogwi kha. Bini teammate sogwi revive rikha Dorimon no. Tei masa tong si, tei masa tong kho. Mati bakle lakha. Yes. Iyo no bwthai sijakha. Hinkhe Dorimon team 4 round, hinkhe Tiprasa 01 team 5 round, 4 bai 5. Joto kill kwbang samnai rwya. Tiprasa 01 ni team wngwi 9 6 5 5, hinkhe Dorimon team 8 7 4 2. Kill. Tei 2 round bagwi borok win khainani. Yang Dorimon team rok tei 3 round win khaina bagwi cha do. 3 bai 2. Sabo paini khainani. Thaisingo de, thaisingo puila round o Chapri Gang bai Larima team thwnglai phuru, Larima team paikha do, Chapri team pailiya, Chapri Gang pailiya, Larima team paikha. Tabuk hinkhe Dorimon team bai Tiprasa 01 team. Borok team sabo iko 5 4 wng tongo. Sab paina paiya saimaya takhuk jora twi. 5 4 wngwi tongo do. Nok bising habaijak bwla se. Dorimon team rok joto nok bising habaijak. Nok bising habaijak. Glory ribaikha. Glory ribaikha bono. Borok hapkha tabuk. Nok bisingo tei sa kajak ya do. Dorimon team nokhorkha, Dorimon team nokhorkha. Dorimon team nokhorkha. Yes. Yes, yes. Revive, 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 revive. Dorimon team, Dorimon, nokhorjak. Tei mangnwi tongkha Dorimon team. Tei mangnwi tongkha do, tei mangnwi. Damage, damage. Damage, damage. 2v2, 2v2, 2v2. 2v2. Yes. Yes. Yes, Dorimon team ni. Tei masa tong siro. 1v1. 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 1v1, 1v1, Dorimon team bai Tiprasa G1 team 1v1, 10 bai 11 kill khalaijak. Yes, yes. Barman team ni. Maro ace khaisika 11 kill. 5 bai 5, 5 bai 5 wnglaijak. 5 bai 5 do. 5 bai 5. Hinkhe tai 2 bai 2 nango do painani. Tai 2 round bai 2 round nango painani. Tha pai paya. Ace khaisika bo, ace khaisika. Marno. Dorman team, Dorman team yang borok bongni gana o no tongo. Tiprasa 01 team, o yang sokpai khe ukologo. AWM chakjak yang, AWM twijak, kaisa AWM twijak. Bini bwskango enemy, bini bwskango enemy tamo phaimano. Abo bo nukha, enemy nukha do, bono enemy nukha. Jakha, jakha, jini kisi. Knock. Knock, knock. Jakha, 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 knock wngkha. Dorman team, Dorman team, Dorman team thangkha tei mangni chwng siro. 2v3. 2v3, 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 sabo paino phaiya sani, sabo paino, 2v3. Diamond team ni mangni tongkha. Borok 2 bai 9 kill khaijak, 2 kill bai 9 kill. Juno, yes, Juno bwthai sijakha. Tei masa tongkho, tei masa 1v3. Yes, yes. Yes, one tap bai bwthai sijakha, 12 kill bai. Hinkhe o round o twlangwi tongo Tiprasa 01 team. Borok 6 bai 5, 5 round Dorimon rok. Hinkhe Tiprasa 01 team rok 6 round, borokni last round tong siro. O last round no borok paikha khe borok win khaisinai. Hinkhe Dorimon team rok borok tai 2 round paina nangnai, hinkhe borok win wngnai. Borok o round change khaikhe borok pailiya wngsinai do. Sab paino, sab paya. Tabukno nukjak laisinai. Sab paino, sab paya. Dorimon team, borok yang twi jotono ek, tei masa phaikhe jotono ek, borok yang twi mang. Bong team yang twi mang jotono homan homan khe kaklai khe bo, gana gana no. Jakhar, jakhar, jakhar. Team kainwi ni bot, bot, bot gameplay, bot kok kwrwi borok kwrwi no, borokni bot tei chesta khai tongo. Sab paino, sab paya, masa painai, masa chenai hai khela o, masa painai, masa chenai. Jakhar, jakhar, Dorimon team ni, Tiprasa 01 team, Tiprasa 01 team ni wngwi bon thwijakha. Dorimon team rok masa knock wngjak. Reviver no, reviver no, reviver no samiya, mangni knock wngjak Tiprasa Dorimon team rok. Dorimon team mangni knock wngjak, hwnkhe Tiprasa 01 team bo mangni knock wngjak. Hwnkhe tei 2v2 tongkho, 2v2. Jakha, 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 jakha. Yes, knock, knock, knock. Tei 1v2, 1v2. 1v2, 1v2. Oh, 1v1, 1v1. 1v1 wngnai tabuk. Tei masa tong siro, bo rush khaina kha. Bini engo damage wngjak. Rush sani, rush sani, rush sani. Oyandi thang siro. Tiprasa 01 champion. Se aswk nubra thu. Nubra ya, sab paino tabuk, Tiprasa 01 ni wngwi The Legend, bono pairnai pairiya. Yang tamo Burang, Surang, Surang singna bo, bo 11 kill bai bono bong team no pairnai, mechenai wngwi tongkha, 1v1 wngwi. Sabjan paino. Semania, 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 Dorimon team bai tamnai Tiprasa 01 team, borok ni bising sab paino, sab paya, ano muchung dara, sab paino, sab paya, next time, next time. Yes, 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 damage risiga, damage risiga. Tiprasa 01 team ni damage wngthaka, ukuldi abo kha, ukuldi abo kha. Ai. Ukuldi abo kha, ukuldi abo kha, Semania, sab paino, sab paino paya. Damage, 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 damage. Yes. Tabuk se chagra. Tabuk se 6 bai 6, 6 bai 6. Last round, masa painai, masa chenai, last round. 6 bai 6, nainai di. Samni kill kwbang. 12 11, Dorimon team ni wngwi 12 11, 5 2, Tiprasa 01 ni wngwi 13 10, 7 5. Last round, last round. Teisa mwthang rwdi do, dara chini team entry khaiyano, au, au, au. Ora o tournament pai try khainai, mwthangnai, mwthangya sakalai rwna nongno. Tamni hwnkhe kisa team rok kha nang bwla do. Tamsika, je khai phano ano invite khaidi dara ani Free Fire bumung khai Munna bai. O, o, o. Dorimon team bai Tiprasa 01 team sapano, sapaya, tabuk nukjak lai sinai. Kem ke abo lai liya do, kem ke abo lai liya. Tamni hwnkhe last round si tong sibla, kem ke abo lai liya. Last round, last round, kebo kebo abo lai liya borok. Last round tongma bagwi network kisa issue wngkha thango kok kwrwi. Dorimon team, Dorimon team, twrwk twrwk abo borok. Dakar, dakar, dakar. Paina nahai saram paina tao saikini nai. Sabo winning kha. Tiprasa 01 team se paisiru. O round no Tiprasa 01 team paithangkha, network issue ni bagwi. Tam, tam abo tamo network para rogo. Tamsa. Network issue ni bagwi aswk last ni gameplay phunuk maliya do. Hwnkhe iko tamnai Tiprasa 01 team wngwi 13 12, 7 7 kill khaijak. Dorimon team rok 12 11, 5 2, 6 7. Tabuk next round do, tamni bagwi live network issue ni bagwi hai kwchai thangkha. Ang swng se mood kharap wng thangbai si pura. Network issue wng thangma kaisa kunu khaina kwrwi. Tabuk kaisa kwtal khe se ma hapsiro network issue ni bagwi. Ang chwngno saimaya achomsa se network hai rok thango kwtang khaina bahai da. Hwnkhe hari tabuk kwtal round, samni round phai tongkha. Samni round phai tongkha. Bong, bong, bong nai bigiri but NG White, NG White, 77 level, 77 level hari, NG White, bongni team Phang team wngna, Phang team wngna, bong team bumung, ba, intro mar wngkha bo, 75 level, 75 level, White Phang hwnwi. NG White Phang hwnwi sila ha, Kathakoti team ni. White Phang, sabo? White Phang da, Kathakoti team da? Oh, White Phang rok Kathakoti team se, tei masa White Phang hwnwi tongo. Bini level nai level 67, 67. Hwnkhe tei masa tongo, ole le le le, sa bo tongo bo 72 level. Hwnkhe omorok tam sene Phang team wngna bo. Phang team bai Kathakoti team, King, tamo Manav, King Manav, bini 70 level, King Manav, hwnkhe Phang, Phang ni bwswk level, bini bo 78, 78 level, tabuk tagra wnglainai, sab paina sab paiya saimanliya, bini hwnkhe 65, bini tei masa, tei masa ni naimaliya do, tei masa naimaliya, start di sika. Phang team bai Kathakoti team. Network issue tongo. Phone khaya tongla. Network tongo. Free Fire India is back in a virtual world. Hwnkhe tabuk Kathakoti team bai Phang team do, Phang team bai Kathakoti team. Sab paino, sab paiya, saimanliya. First o tongo borok Kathakoti team. Nini di. Mar mangno borok. Bong gulo, gulo rok nukya wngkha na. Ani khaijani bai nukya do. Hwnkhe tei masa tongo yang Phang team ni wngwi. Phang team ni wngwi. Dakar, dakar, dakar. Ano khasi ke masa no. Yes. Yang thangki nini tei mangni sini sio. 180 report, tei report. Tei masa ses, tei masa ses, tei masa ses. O jaga sao ye nungno, ye salagedi. O jaga o sao ye nungno. Tei masa ses thang hini. Nok hai sika bobo. Nok hai sika. Tei masa ses sio. Yes. Hingke o first round o twlang thangkha Katakoti team. Bong team bung se Katakoti team. Ba mar no he da. Bong team bumung Katakoti team hinwi. Bongni round, first round bono borok win khaikha first round. Hingke second round o tongo borok 0. Bongni round borok kwplai wngmaya kho, Phang team. Phang team rok 0 round twlang tongo. Katakoti team 1. 1 by 0 do. Tabuk jora twi. Tamni team no nainai sa do, tamni team no nainai, je kill kwbang bini naio do. Norok bo saimana, je kill kwbang ang bini naio. Ba, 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 ba. Rwjakha, rwjakha. Rwjakha, masa rwjak thangkha. Masa rwjak thangkha. Katakoti team ni revive khai tongo. Revive khai tongo, revive khai tongo. Revive khai tongo, haplaikha, haplaikha. Haplaikha. Haplaikha, no. Ses, ses, ses. Katakoti team ni tei tin jona tongkho, 3v3, 3v3, Katakoti team. 3v3. 3v3 do, tabuk twi Phang team bai, Phang team rok tin jona, hingke Katakoti team, borok tin jona tongkho, laijak bwskang ses. Yes, nok hai sika, Phang team ni, Katakoti team tei masa tong siro, tei masa tong siro yang phataro, tei phataro tongkho, hingke bini team no bo revive khe rikha, revive khe rikha, Phang team, 3v1, 3v1 wngnai tabuk, 3v1, 3v1 bo pari mano, pari mano, maya se maya liya, pari mano, maya se maya liya, 3v1, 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 yes. Hingke tabuk 1v1, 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 round twlang thangkha, 1v1, borok drop wngkha. O round o borok 1v1, round joto, jono waisa nalaijak, drop. Kill kwbang, Phang hinwi bono kill kwbang, bini tin kill, hingke tei masa bini bo ek kill. WTF White Phang, ba borok Phang bai Phang hwnma hai hingkha, milai thang khe Phang bai Phang, bini dui kill, oro ni ule, ule lele janai dui kill bini bo, yang White, White ni 0 kill. Movement le kaham no, tobo 0 kill kho, tabuk jora twi. Hingke 1 by 1, borok drop wnglaijak. Phang team, Phang team ni rwjakha, sao rwjakha. White rwjakha, White rwjakha. Nok, nok. White ses, White ses. Ses, Katakoti team abolaijak, rush khaikhe, rush khailaikhe, rush khailaikhe, ses, ses. Katakoti team no paino, Phang team. Ses, Katakoti team rok ugoi tongkha, tei masa tong siro, tei masa tong siro, ma kharwi tongkha, ma kharkha, ma kharkha, ma kharwi tongkha, bo saichung tong siro do, bo saichung tong siro, kalaikha, yang o phaikha. Bini team ni bo saichung tong siro, Katakoti team ni bo saichung tong siro, bo saichung ses. O round o twlang tongo Phang team, 2 by 1. 2 by 1. Sab kwplai no Phang team ya Katakoti team. Phang team da kwplai no na Katakoti team, borok 2 by 1 wngjak, Katakoti team rok 1, Phang team 2, 2 round do. Wah, mare mare kwlai kha. Phang ni 6 kill, yang bini 2 kill, yang 2 kill, 1 kill, 2 kill, yang 0 kill o. Phang team, Phang team, bini 6 kill, bongni team ni no, bini 6 kill, bini kill kwbang, Nigam team her. Ba, rwjakha, masa head rwjakha, sab rwjakha. Rwjakha, Phang team ni, o Katakoti team mangni nok wngkha. Tar tei mangni tong siro, tei mangni tong siro. Head nai tongo, head nai tongo, head nai tongo. Nini team phai khe ses. Ses, ses, ses. Igo thangkha phang bai. Tei masa tong siro do, tei masa tong siro. Tei masa tong siro. Kalai khe teno. Gulo bokhok bai tongo, gulo bokhok bai tongo do. Hwnkhe tabuk phang 3 bai 3, 3 bai 1. Paikha le, paikha ta. Kogwi. Hwnkhe phang team ni wngwi bini 9 kill, ba, mar no. Bro, आप हिंदी क्या? Bro, आप हिंदी नहीं बोलते क्या? हम हिंदी बोलते हैं, फिर भी हमारा लैंग्वेज पे बात करते हैं, ठीक है? Kok kwrwi, chwng language bai kok salainai, Hindi rok salai tabuk. Phang team ni wngwi, phang team borok 3 round, yang Karakuti team borok 1 round, 1 by 3. Phang team da win wngnai ya Karakuti team, norok kisa comment khlai do. Phang team bai Karakuti team sao win wngno. Phang team ni wngwi 9 kill khaijak, 9 kill. Nai tongo, one tap nai tongo. Ba, bonfire sal ri baikha. Bonfire sal ri baikha, tamni khe damage wng phano bairnai jat ta. Ba, ba, thangkha, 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 white phang, white phang thangkha, kill bai. Phang team ni wngwi, yang phang team, Karakuti team, Karakuti team. Rwjakha, rwjakha. O, Karakuti team rwjak tongo, borok 1 round se Karakuti team ni. Rwjakha, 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 ukulogo, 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 enemy. Karakuti team damage masa sajakha, masa damage rijakha, Karakuti team ni wngwi. Phang team, phang team bo damage. Bo ukulogo hama ses, phang team ni wngwi phang no ses. Karakuti team bai masa knock khai khwnajakha. Tabuk sujor tei revive, revive, revive man tongo. Phang team ni wngwi revive man paikha. Bonfire sal rwkha borok. Enemy hapkha. Karakuti team ni hapkha, enemy habaikha. Enemy habaikha. Enemy habaikha. Enemy habaikha. Phang team, phang team tei masa tong siro. Tei masa tong siro. 1v2. Oh. 3v2 wngkha ta. 3 by 2, 3 by 2, Karakuti team borok 2 round twlang thangkha, hwnkhe phang team borok 3 round, takhuk jora twi sabo kwplai no kebo sai manlaiya kho, nang comment no pori tongo do. Phang, Karakuti team ni wngwi kill kwbang khaijak, iko borok kwnwi no, borok kwnwi kill kwbang khaijak, tei rok 2, 2-1, tei 2-1. Karakuti team ni wngwi phang team ni to phang no bo leader wngna bini 9 kill. Ba, huijaklai tong ba se naisinglai, huijaklai naisinglai tong tonglai borok. Sabo paino last round do, last round, revive paikha, revive paikha, phang no revive paikha na. Phang revive paikha, knock wng thangkha. Bini teammate, bini team abo ya abo. Last round. Last match ta. O round. Last match do. Om paikhe tai team thwngnai kwrwi kha, obono tini bagwi last. Je phang team bai Karakuti team, borok last o ses. Ses. O, 2v2, 2v2, 2v2 wngjak, 2v2, 2v2. O, revive di tongkha, revive di tongkha, revive di tongkha. Karakuti team thok thani kha. Hindi sadi. Nara, Hindi de, Hindi saya. Tei masa, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa. Yes. Phang team. Ta samurai bundle twijak. Wah, marno, marno. 2 kill bai. Oro kill khaisi uka kaba phang team 4, Karakuti team 2 round. 2 by 4 wnglaijak. Borok tei 3 round hinkhe borok win wngnai phang team rok. Borok teibo round nangkho. Hinkhe borok tabuk talangma thanai tei pairiya oi. Tabuk jora tei phang team rok oro kwplai round thangwi tongo, boni round bisi thangwi tongo. Karakuti team hinkhe 2 round. Borok round kom wngwi tongo tabuk jora tei. Tabuk jora tei thangwi tongo phang team. Karakuti team nai gina. Player change khaimano, khaimano. Khaimano do, khaimano. Player change khaimano. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Karakuti team rwjakha. Rwjak thangkha. Masa knock thangkha, mang knock wngjak Karakuti team. Phang team, oma, tei kisa bagwi se. Tei kisa bagwi se. Tei kisa bagwi se. O mangni ses, kharkuri tini, mangni ses, kharkuri tini, mangni ses, tei mangni jangkha dini singja, dini singja mankhe, tei mangni jangkha dini singja. Pa, pa, pa. Ses, ses. 1v3, 1v3, 1v3. Ses, rwchijak kha, Phang team ni wngwi, Phang team, borok pash round tei kwnwi round borok win khaikhe borok kwplai wng sinai, hwnkhe o jaga round o Karakuri team borok dui round se, borok dui round se, dui bai pash, dui bai pash, Karakuri team ni wngwi char tin tin ek, Phang team ni wngwi noi pash tin tin, noi pash tin tin kill khaijak. Je sabo paino sabo paiya norok comment khlai di phapat. Last match do. Mane tinta match mwthangjago, first o mwthangkha chwng Larima team bai Chapri team, Chapri team, ah jaga win khaikha Larima team. Hwnkhe second o Dorimon team bai Tiprasa 01 aro win khaikha. Aro Tiprasa 01 da khaikhe no na Dorimon. Dorimon team da khaikhe no pok thangkha do, Tiprasa 01 khaikhe hai ma tongo ang. Hwnkhe tabuk omo last match, hwnkhe sabo win khaino. Network issue tongo. Hwnkhe Karakuri team, Karakuri team, Karakuri team rok char, hwnkhe Phang team rok soi round do. Karakuri team bai Phang team borok soi bai char wng tongo, borok tei soi char wngjak. Soi char, soi char. Tei tini jona tongo, tei tini jona. Phang team ni wngwi tei mangnwi. Phang team, o, tei masa tongsi, tei masa. Boxing tongsi, boxing tongsi. Boxing, boxing win khaijak mano. Boxing win khaijak mano. Bo saichung, bo saichung. 1v2. O, 2v2, 2v2. Bo bini team no ribai di kha. Bini team no ribai di kha. Abo sapaya, sapaya. Win khaithaka Phang team. Phang team win wng thangkha sat char khe, hwnkhe tabuk samni kill kwbang chwng nailainai. Bo intro le kobra ni se le. Phang team ni wngwi intro kobra ni. Phang team 14 noi char tin, hwnkhe Karaguti team noi sat char tin. Hwnkhe oro win wngkha Phang team do. Hwnkhe live pura network issue ni bagwi kisa phano live aram nangliya. Para rogo twi rok wngwi tongo do. Network issue, issue sab paikhe sa, Phang team paikha do, Karakuri team bai thwnglaimani Phang team paikha. Hwnkhe ani live orono off khaijak sinai, tamni hwnkhe network issue, para rok tei develop wngliya.